Очамчыра араион Аӡҩыбжьа ақыҭан ирызҳаит раԥхьатәи аҭыԥантәи акырпыжәқәа. Уажәы ахыхра апроцесс цоит. Уи агьама зеиԥшроуи, насгьы аҭираҟны уадаҩрас иҟоуи ҳазааҭгылоит ҳанҵамҭаҿы. Акырпыжә абзиабаҩцәа рзы ари аҭыԥ џьанаҭуп. 60 гектар иназынаԥшуа аҵакыра дгьыл аҿы ирызҳауеит акырпыжә хкқәа ԥшьба. Мышқәак раԥхьа ауп зыхаара адагьы зыԥшра ухнахуа акырпыжә ахыхра иалагеижьҭеи. Аус зуа 100-ҩык рҟынӡа аарыхыҩцәа мышкы иалагӡаны 10 тоннак инарзынаԥшуа акырпыжә хырхуеит. Уи ааӡара инапы алакуп аусҭкылаҩ Зураб Кәакаиа. 2002 шықәса раахыс иара ашәыри ауҭраҭыхи рааӡара даҿуп. Убарҭ иреиуоуп акырпыжәгьы. Арасада ҟаҵаны, нас абас еизырҳаны, егьи ҳахылаԥшны, абарҭ асорт бзиақәа еиқәыршәаны, егьи убыс ибзиаӡаны ишаҭахыҵәҟьа абас иҟаҳҵоит, избан акәзар, изфо ҳауаажәлар роуп, ҳхәыҷқәа роуп. Имариамзаргьы абри аамҭа ду ала иаҳҵеит иара ибзианы аҟаҵашьа, ирацәангьы аҟаҵашьа ҳҵеит. Абри Аԥсынтәыла иазхо ҟаҳҵартә аҟанӡа абри аҩыза амчқәа ҳамоуп. Ашәыр егьа ахаҭабзиара ҳаракызаргьы, аҭираҿы ауадаҩрақәа ацуп. Аӡҩыбжьатәи акырпыжәқәа ҳаамҭазы иааухәар алшоит ақалақь анҭыҵ амҩаду аҿықәа, мамзаргьы акырпыжә ахьырааӡо аҭыԥ аҿы инеины ахәаахәҭыҩцәа еидкыланы иргоит аҭиразы. Иазгәаҭатәуп Аҟәатәи аџьармыкьаҿы аӡҩыбжьатәи акырпыжә шуԥымло, избанзар, Аԥсны анҭыҵынтәи иаарго аалыҵ ала идырҭәуеит аџьармыкьа, уи заанаҵы иахьыҟало аҟынтә. Рыцҳарас иҟоу ахыхра акәӡам, аҭира ауп. Аҭира, избанзар, иахухуа иахьа узымҭир, ишьҭаҵаны уахәаԥшит ҳәа ҩымш-хымш рыла, нас иканӡоит, иара аԥштәгьы ҽеихаӡом, агәаҭагьы ҽеихаӡом. Аӡҩыбжьа ақыҭа ирацәаҩны иҟарҵон акырпыжә, ара мацара акәӡам, наҟтәи арахь иҳамоуп, арахьтәи аганахь шәымнеиц, аха Баӷлан ҳәа ҳамоуп. Уа иаҟәыҵхьеит ажәлар аҟаҵара. Изаҟарҵогәышьо, иҟаиҵар изымҭиуазар? Ари ҳара уажәы, ҳара иааҳхрыхыз абри сынтәа иҟаҳҵар, иаҳзымҭир, значит, ари ҳа ҳблит ахьӡуп, ус ами? Ҳа ҳанблы, значит, ҽааны иҟаҳҵаӡом. Нас ҳашнеи-шнеиуа ҳаргьы ҳаҟәыҵуеит, зегьы аҟәыҵуеит. Акырпыжә хаауп. Абри, нас, аудобрение ҳәа егьамам. Адгьыл аҿы иааӡоуп. Гьамала иҟаҵоуп, Аԥсынра аҳауаҿ иааӡазоуп. Абри зегьы-зегьы гәаҭаны ҳара ҳнавсны ҳцоит, иааҳхәоит Урыстәылантәи, иааҳхәоит Қырҭтәылантәи, абри рыцҳара дуны иҳамоуп. Иҳәатәуп, Аӡҩыбжьатәи ҳәа ахьӡ аҭаны аџьармыкьаҿы ишуԥыло аҳәаа нхыҵынтәи иаарго акырпыжәқәа. Ҳәарада, ари афакт аарыхыҩцәа ргәы днархьуеит, уи азоуп ҳара ҳаалыҵ ахархәара замам, рҳәоит дара. Рыгәгьы иҭоуп ҳаԥхьаҟа раалыҵ адырга ҷыда азырхәыцырц. Абас еиԥш иҟоу ашәыр акырпыжәҭра аҟынтәи 15 мааҭ иаԥсоуп. Аӡҩыбжьатәи акырпыжә ҟалеижьҭеи ихрыххьеит 100 тоннак, зынӡа сынтәа иақәгәыӷуеит 2000 тонна рҟынӡа. Иазгәаҭатәуп акырпыжә ҟаларц азы ианылуҵаз инаркны 60 мшы ишазыԥштәу. Аԥхьатәи анапы хыхны ианалгалак, еиҭа 10 мш рышьҭахь еиҭазызҳаз аизгара рҽазыркуеит. Нала Чхьынџьариа-ԥҳа, Ҭамаз Чкәан, Аԥсуа телехәаԥшра.